Hey, wow, bashani, bashana. Kushubile kushubile, bashana. Saqhuma isibhamu, bashana, undeyinde kwadabuka umswane endodeni kwashuba, wo basha. Akomthetho ubeshana R61 phakathi kwesisire ubeshana ne-airport ubeshana. Akundoda yini ubeshana ihamba ilayishe inhlokohlela zeyibhamu ubeshana nakho lokho abathi ngesilungu rifle ubeshana. Nazi lezi eyidubula ngama-high caliber ubeshana. Into eqobhoza unye ubeshana. Akwaziwa ubeshana noma le ndoda ibiyovula inkampani yama-security yini ubeshana. Inkampani yama-security amagadi ubeshana ngoba beziningi lezabhamu ubeshana. Hayi ubeshana abakazidlodlo bethole u-tip off ukuthi hayi bo nayi inkunzi malanga la iqiqinga ibhamu anike niyi-check-e le nkunzi. Hayi ubshana nebala abakazidlodlo badume kuyena ubashana whoop whoop bemvala ubashana ubashana angathi abakazidlodlo bamvale kabi lo muntu kanti akekho emoyeni oright ubashana ngathi uxabane nosidudlu uma wengane ubashana. Wabuye wezwa ngathi usidudla uma wengane uthathwe ikenge ebihamba ngepholo. Kwangahlala kahle kulokhu kuyena ubashana. Manje babemvala laba wesidlodlo ubashana kanti akekho emoyeni oright. Angathi angazi kanjani kanjani ubashana uveza isibhamu ebachiliza bakasidlodlo ubashana. Ngesikhathi ebachiliza kanti kuzodubuleka ngesibhamu ubashana about 10 times ebhekise emaphoyiseni ubashana. Shona phansi ezakazidlodlo ithatha ikhava ubashana ithema ivuka lezi vele sesiyitshelile ukuthi hayi shuthi lo umuntu lo uhamba ngale moto wenza lokhu abathi uresist obashana uya retaliate obashana. Ayizavuka seyikhavana lezi womshana ezashaya ithamling zachwala kuyena womshana. Ayizambasa womshana. Sholonto womshana. Yashinqa ibhobho, yashinduluntshu ubashana kwaqhwiza umentshisi etiyeleni ubashana qhwenqhwen kwaphakama idust ubashana. Ubeshana emotweni kalomlisa kwasaphazeka amakhondomu ubeshana esekliniki abhalwe banana flavor ubeshana. Kwachitheka nesipakupaki obelokhu ichamela kusona ubeshana kwamshubela ubeshana. Wadabula amafu mfana kwaqhosha ishoba lalalela amazolo kwamshubela ubeshana. Hhayi ubeshana abakazidlodlo impela ngathi ningabambisana nabo kulokhu ngoba hhayi impela abakhayelwa umphako ubeshana babhodla umlilo kubi ubeshana. Akukho ukubambisana ezweni ubeshana esasoso lonto ubeshana bhasopa. Hey lo. Joe Plan Thukas ubeshaya angathi wadlala inyanga yakhe yasengcobo yamhoqa ngentelezi ubeshaya manje intelezi liyaphambanisa ikhanda intelezi iyisilima ibisakutshela ukuthi awusitrainele wena isibhamu ivele ithi nje hayi hlofa ngena kubona kanti kuzokushubela.